Ini G3 CPD 30 ya. Tadi masalahnya unit short, gak bisa jalan. HM-nya tadi ditemukan ada ini putus dari sini, udah di jumper, jadi ngesat di sini kabel ini. Nah, kabel yang ke arah sana proximity tadi pada mati semua. Sekarang tes jalan deh. Naik jalan. Awas jangan naik terus, turun. Udah normal ya. Mundur, Dim. Naik, Dim. Udah ya.